Hea õpilane, teadustoimetus kutsub sind osalema 9. veebruaril Tartu näituste messikeskuses toimuvale haridusmessile Intellektika 2018. Lisaks paljudele koolidele on kohal ka teadustoimetus ning korraldab osalejatele tõelise raketi elamuse. Kuni 4-liikmelised võistkonnad panevad oma käelised oskused ja inseneriteadmised proovile teiste võistkondade ja piiratud aja vastu. Registreerijad saavad lisainfot ning alates 19. jaanuarist on võimalik ka päris rajal harjutamas käia. Kuid täpselt nagu telesaates Rakett 69 on ka siin vaja võistlusauto valmis ehitada täiesti nullist koha peal ning kohtunikud teadustoimetusest jälgivad hoolega, et kogu võistlus oleks kõigi jaoks võrdne. Kas arvad, et just sina oled Eesti parim? Siis tule ja näita seda 9. veebruaril Tartus haridusmessil Intellektika 2018. Eelmine aasta panin proovile ennast mina Rakett 69 saates, kuid nüüd saad ennast proovile panna sina, sellepärast, et toimub seni nägematu mastaabiga Rakett 69 ülesanne, kus võistlejaid ei ole mitte paar teist, vaid sadu. Pane ennast proovile.